Assalamu alaikum warahmatullah, añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, bicíbbar, 16 tarík Me 2024, aijjar hóboror surkí. Myanmar Arkan State or Mokhatiyat dóriyo dhairor lutfat, Rohingyar moot. Military Council or boithók Kataror hókumotor Bormare torki goríbor. Amerika Japanor ministaror boithók Bormar Rohingyar mabola hól goríbor. Pakistanor adalotor zabin Imran Khanore zelottú nelai dibor rasta. Amerika, Switzerland, fañssán decór elan Rohingyar racon homaibor. ASEAN decór sóddor Laor boithók Bormar razdán Naypyidaw Bormar cántir. China Military Council Ino Mahamer boithók Arkan State or larái rukíbor kucíc. Myanmar Arkan State Buthidaung Maungdaw de héndilla becá-becí cóor ókkolor modé Mokhatiyat dóijjere dhaiyé de Military Council loi laráir dormiyanor modé Rohingyar fara ókkol becá-becí Mokhatiyat dóijjere dhaiyé de Military Council loi miliyóna fura di féladde yíanor fúañtiyóna héndilla Tamencong Naikandong hóde zaga yíanor modé Mokhatiyat dóijjere dhaiyé 100-or uore foijjonto Rohingya ethnic minority r uore guli mariyóna mari félaiyé de yíanor fúañtiyóna dazanor uore foijjonto Rohingya ókkol gáli óiye de héndilla Rohingya ókkol dabai ocút loiyóna biyaram loi héndilla haça zohóm loiyóna duk fadde becá-becí asé buliyó Arkan Times or modé groundottún report goijjé. Héndilla aró becá-becí Rohingya ókkolor mal doulot ókkol héndilla Buthidaung, Aliyongor, Baguna, Kajaba, Yongna, Alijong, Alijong Lada, héndilla Lambabil aró becá-becí fara de Maungdaw cóoror bútottiyó becá-becí mal doulot ókkol Mog bagi dhai ókkole lutfat gorí loizar goiddé yíanor fúañti fara ókkoló becá-becí fura di féladde héndilla nize sóge Rohingya dekér buliyó Arkan Times or modé aros goijjé. Yían óiye de groundor report. Kataror hókumotor president Sheikh Tamim bin Hamidor hókumotor ambassador dhai uggúa Bormar razdán Naypyidaw modé sófor goijjé de ibát Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor energy minister Ko Lwin edde héndilla Kataror hókumotor Bormar ambassador Doctor Rashid Al Kawari loiyóna mocora goijjé de ibát Katar edde Bormar hókumot loiyóna miliyóna Bormar bútore electricity de muúmikká Bormare torki gorí miliyóna ham gorí zaibolla razi robbot óiye buliyó Kataror hókumotor ambassador torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti Bormare torki gorí zaibolla buli Kataror torfóttun modot goríbo de yíanor fúañtiyóna. Héndilla ehónor thaimor modé Bormar hálot norom ói aiyér de yíanor modé Chainar president Jinpingor hókumotor ambassador edde ministaror torfóttun Bormar mabolar uore sáñt diyóna military re decóre torki de cánti wafes aibólla kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Qatar report. US President Joe Bidenor hókumotor US Assistant Secretary Mister Donald Lu Bangladecót sófor goijjé de ibát Bangladecór Foreign Minister Doctor Hasan edde Foreign Secretary Masud bin Momen loi mocora gorí Bangladecór kemor bútore duk fadde héndilla Rohingyar mabolare cántir torof hól goríbatte Rohingyare modot gorí cántir torof Bormar modé wafes dibolla de Arkan State or bútore de Borma agagura soledde ferecanir mabolar uoreyó mocora goijjé de yíanor fúañtiyóna Japanor hókumotor dui lombor Vice Minister Foreign Affairs Mister Hosaka de héndilla Bangladecór Foreign Secretary loi mocora goijjé de ibát Rohingya ókkolor mabolar fúañtiyóna Japanor hókumotor torfóttun sáñt di modot gorína kemor atarafore cántir torof rakíbolla de Rohingyar ferecani soledde mabola yíanore hontorika loi cántir torof hól gorí zai faribó yíanor uore Japan Amerikar torfóttun miliyóna modot goríbolla toiyari tákibo buliyó Bangladecór hókumotor ministarore hoiyé. Yián óiye dé ministry report. Pakistan PTI r furan Prime Minister Imran Khan ore ehónor thaimor modde decór kanunor hélaf ódde thiañ foicá lutfat goijjé dé héndilla mamela loiyóna moddima kúli ziyól maijjé dé mamela íinor modde honó hosúri nái buli hoi Pakistanor Islamabador Supreme Court adalotor torfóttun híbare zamin dileyó ehónor thaimor modde ziyólottún neeli nuaileyó aró diyán mamelar uore mumikká kes loiyóna mukabela gorá foredde íinor uore híba zamin fadde óile mumikká hom thaimor bútore ziyólottún neeli faribó dé héndilla boroca asé buliyó Imran Khanor lawyer Mister Nayeem Haideror torfóttun aziya media dai ókkolore elan goijjé. Imran Khanor uore moddima kúlle dé híin misá mamela dé kanuni torof híballoi nobone buli hoi Imran Khanor torfóttu hoiyé dé híyanor fúañti na mumikká híba hom thaimor bútore ziyólottún neeli faribó dé héndilla rasta beca beci hóñc óiye buliyó hoiyé. Yián óiye dé Pakistan report. Myanmar Arakan State or bútottún 2017 modde genocide hái Bangladecót Cox's Bazar camp or bútore toitta 10 lakor uore foijjonto sahara loiyé dé héndilla Rohingya refugee lla mumikká insaniyotor modot homi aibó dé héndilla dehá zar buliyó IOM or zimmadaror torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na héndilla aró fañssán dec miliyóna Rohingyar modot homi zaibó buli hoi elan goijjé dé dec íinor nam dóijje dé ér bútore Japan, Norway, Sweden, Switzerland, America dé héndilla aró insaniyotor hók daiyó beca beci Rohingyar modot homi zaibó dé yíanot ferecani dé. Ehónor thaimor modde Rohingyalla modot goijjé dé ér bútore Amerikar President Joe Biden or torfóttun US dollar 7 million, Japanor Prime Minister Kishidar hókumotor torfóttun US dollar 2 million, Norway hókumotor torfóttun héndilla aró 6 million or uore foijjonto dileyó aró beca beci modotor zoruri dé híyanor fúañti na Rohingyar camp or modde Amerikanor hókumotor torfóttun US dollar 2 billion or uore foijjonto modot goijjé dé éçe 1 billion hañsé foijjonto héndilla Bangladecór maincóre modot goijjé dé asé. Yián óiye dé US report. ASEAN decór sodar Laor hókumotor zimmadar Mister Krati Konotte ASEAN secretary zimmadar Doctor Ko King loiyóna Bormar rajdán Naypyidaw modde sófor goijjé dé ibát military chief Min Aung Hlaing loi dé héndilla military council or oinno zimmadar ókkol loiyó mocora goijjé dé ibát Bormar bútore wafes cánti aibólla dé ASEAN or faisala mutabek Bormar bútore insaniyotor modot foóñsaibólla dé decór bútore wafes cánti aibólla bóli Lao dé military council loiyóna mili ham gorí zaibolla mocora gorá giyé buliyó Laor hókumotor zimmadar torfóttun elan goijjé. Héndilla aró ehónor thaimor modde NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi re Cambodiar Prime Minister torfóttun dola óibolla kucíc goríbolla aroz goijjíl dé híyanor mamular uore mocora goijjé dé híyanor fúañti na Lao dé Bormar military loi hátiyar dóriya dhair bútore ferecani solodde mamula íinoré hól goríbolla dé Daw Aung San Suu Kyi re yó ehónor thaimor modde ziyólottún lariyéna oinno mikká raikké dé híyanor fúañti Bormar bútore becá beci zaga Naypyidaw lóti cúru gorína ziyólor maincólla faní omil ónor zoriya héndilla becá beci manúic ókkolottu gala mani dé samor biyaram becá beci bari zargói dé héndilla Naypyidaw ziyólhánor bútottin ferecanir sáñte report goijjé. Yián óiye dé ASEAN report. China cóor Kunmingor modde military council edde zibá uttor saidor Eino Mahamai tinnúa dhair loi miliyóna ehónor thaimor modde military council loi larái mukabela gorí aiyédde dhai íbar loi Chainar President Jinpingor hókumotor dhaiyédde military council loiyóna fañs baror boithókot mocora goijjé dé íbar modde MNDDA de, TNLA de, e dhailloi mocora gorí muúmikká loraire homaibálla de ehónor thaimor modé Arkan Stateor bútore soledde lorair mabela loiyóna Chainar hókumote de military council de e dhailloiyóna mocora goijjé de íbar modé e torfóttun dui lombor military chief Doctor Yuen Thong de héndilla TNLA r hotá hoiya military chief Boncha de MNDAA loi mocora gorí muúmikká loraire tíya goraibálla de Arkanor mabelare sira boiçókot mocora gorí ehónor thaimor modé ferecani soledde ínore hól gorí zaibolla bóli Chainar torfóttun sáñt dibou bóli yó hoiyé. Yián óiye de Chainar report. Arkan Times torfóttun hóbor soóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.